Veer höbbe eigelik ein idee, en 't is óntstange hie in de Kroon, óm gewoon ein duet te doon. Oh, en rieme zo good oet te losse, moe, hè. Det is neet normaal. Hey, let geer effe op. Maud, kóm effe ein duetje doon, zo. Wel, Zag, ich gaon mien bèste Duitse beintje veurzètte. Höbbe v'r neet gezag? Mer neet zo. De autocue. Autocue steit hie bove, hè. Autocue. Leve, kóm hie. Ah, ich weit nog waal ins waat. Jao, mer det is allemaol indek. Wenn der Abend van de letzte Schatten vergeht. En zèk, niks neet veur zègke. Nae, mer effe. Jacqueline. Det is neet good. Maud en Sar. Ich vinj 't ein good idee. Ich vónj det ouch ein good idee. Ich vinj 't ein hiel good idee. Ich vinj Maud ouch ein good idee. Effe ein duetje. Ich vinj, jao, waat höbbe ze in de Kroon? In de Kroon. En veer numme 't allemaol. Gaef Maud de microfoon, is hie jóng mit lulle. Doe. Oh, det leuk, det vinj ich ouch zo. Jao, det is waal leuk. Det is lang geleje, mer hae lult waal väöl, jao. Veer gaon gewoon eine doon, mer geer mót waal allemaol ein bietje, ah, mót probere weer ein bietje aan de gang te kriege dan. Oh jao, nae, nae, det is totaal geslok van die aw wieze. Hey, det veer gaon eine doon, van hie oet klaar. Ich belaof dich, de volgende kier doon ich eine van, mit die. Good, de volgende kier. Hey, de volgende. Hey, hoog die hende! biejein. Dit is samewirke. Richting rechs. Zeg. Dankjewel. In leefde veur uch. En noe is 't beurt.